Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubal 'arifina bidawami dzikrih waj'alahum khawasa 'ibadihi wa razzaqahum futuha ma'rifatihi. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah fi hukmihi wa qada'ihi. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخيرة خلقه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد سيد رسله وعلى آله وأصحابه وذرياته وأتباعه. فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون واعلموا أن الله قد قال في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Jamaah Jumat rahimakumullah, segala puja dan puji hanya milik Dia Allah Subhanahu wa taala yang Maha melimpahkan rahmatnya kepada kita. Dan salah satu di antara rahmatnya yang teragung yakni diberikannya kita kesehatan dan keafiatan sehingga kita pun dapat hadir ke tempat ini di masjid yang mubarak ini untuk melaksanakan ibadah wajib Jumat secara berjamaah. Salawat serta salam senantiasa tercurah ke hadirat junjungan kita, tauladan kita, kekasih kita, panutan kita, pembimbing sejati kita, baginda Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi baraka wa sallama, yang dalam sahih Muslim baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha 10, siapa yang bersalawat kepadaku 1 kali maka Allah akan bersalawat untuknya 10 kali. Artinya di setiap satu salawat Allah akan mengganjar dengan 10 rahmat. Jamaah Jumat rahimakumullah, kalaulah ditanya tentang ilham yang terbaik dari Allah kepada hambanya, maka perlu kita pahami apa makna ilham itu sendiri. Ilham dalam Mu'jamul Ma'ani disebutkan atau ensiklopedia bahasa Arab sama maknanya dengan inspirasi, dorongan yang kuat untuk melakukan satu tindakan atau perbuatan. Singgil Imam Syekh Al-Ghawsul A'zam Abdul Qadir Jilani menyebutkan makna ilham adalah khitabun yaridu ala dhamair min qibalil malik, yakni ungkapan yang diletakkan di dalam hati sanubari hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Alamatnya adalah bimuwafaqatil ilmi, bahwasanya ilham itu pasti bersesuaian dengan ilmu atau syariat. Dan in la yushhadu lahu zahir fahuwa batil, kalau dia tidak nampak padanya tindakan atau perbuatan maka itu semua adalah kesia-siaan. Maka jamaah Jumat rahimakumullah, apakah ilham yang terbaik? Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani di kitab Al-Mu'jamul Kabir, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min yaumin wa lailatin illa lillahi mannun bihi mannun
yamunnu bihi ala ibadihi wa sadaqatun. Tidaklah ada satu hari ataupun malam kecuali Allah Subhanahu wa taala memiliki karunia yang dikaruniakannya kepada hamba-hambanya sekaligus sedekah bagi hamba-hambanya. Wa ma mannallahu ala ahadin min ibadihi, dan tidaklah Allah Subhanahu wa taala mengaruniakan satu anugerah kepada salah seorang di antara hamba-hambanya afdal min an yulhimahu dzikrah, yang lebih baik, yang lebih utama dari dikaruniakannya hamba tersebut ilham untuk berzikir kepadanya. Jamaah rahimakumullah, maka dari hadis ini kita dapat mengetahui bahwa ilham yang terbaik dari Allah kepada hambanya adalah zikrullah, yakni dorongan yang kuat yang telah Allah letakkan ke dalam hati sanubari hambanya, sehingga hamba itu pun senang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ilham yang terbaik adalah dorongan yang kuat di dalam hati untuk senang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimakumullah, zikir memiliki banyak makna. Ada ragam definisi yang dikemukakan oleh para alim ulama kita. Akan tetapi ada satu ungkapan yang indah yang termaktub di kitab yang telah disusun oleh Sidil Imam Ibni Athaillah Sekandari, yakni Miftahul Falah wa Misbahul Arwah, bahwa mahiyatul zikr atau hakikat dari makna zikir itu adalah at-takhallus minal ghaflati wan nisyan bidawami huduril qalbi ma'al haqqi jalla jalaluh, yakni berlepas dirinya hamba Allah dari segala bentuk kelalaian dan kelupaan dengan senantiasa hatinya hadir bersama dengan al-haq Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimakumullah, maka hakikat zikir pada hakikatnya adalah ketika hati itu senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala, tanpa sedikit pun disertai dengan bentuk kelalaian maupun kelupaan. Jamaah rahimakumullah, banyak pada dasarnya bentuk dari berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak ragamnya. Karena dalam satu riwayat yang disebutkan oleh Imam Al-Baihaqi fi Syu'abil Iman, bahwasanya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ata'a Allah faqad dzakara Allah." Siapa yang mentaati Allah, maka pada dasarnya ia dalam keadaan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kita ketahui bersama bahwa ketaatan itu banyak bentuknya, sehingga setiap bentuk ketaatan itu pada hakikatnya memiliki makna zikir di dalamnya. Seperti az-zikru bil arkan, zikir dengan anggota tubuh, salat 5 waktu, membantu orang lain yang kesusahan, menyingkirkan duri di jalan, semuanya merupakan bahagian dari zikrullah. Termasuk juga ketika hamba Allah meninggalkan perbuatan maksiat, itu juga bahagian dari zikrullah. Ketika hamba Allah melakukan salah satu di antara bentuk ketaatan, mengerjakan kewajiban ataupun yang sunnah-sunnah, seperti sholat wajib, seperti sholat sunnah, itu juga merupakan bahagian yang di dalamnya terkandung makna zikrullah. Memberi nasihat juga bahagian dari zikrullah. Mendengarkan nasihat juga bahagian dari zikrullah. Zikirnya fikiran kita, merenungkan kebesaran Allah, merenungkan keagungan Allah,
dengan tanda-tanda yang nampak dalam penciptaan alam semesta raya ini pun merupakan bahagian dari zikrullah. Zikirnya lisan, mengucapkan kalimat-kalimat mulia, membaca Al-Quranul Karim, tasbih, tahmid, tahlil, takbir, al-hawkalah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, la hawla wa la quwata illa billah, atau bentuk kalimat-kalimat yang lainnya dari kalimat-kalimat agung adalah bagian dari zikrullah. Membaca istighfar adalah bagian dari zikrullah. Membaca salawat kepada baginda Rasulullah bahagian dari zikrullah. Memulai sesuatu dengan membaca basmalah adalah bagian dari zikrullah. Mengingat nikmat kemudian mengucapkan hamdalah, alhamdulillah bagian dari zikrullah. Jamaah Jumat rahimakumullah. Kalaulah ragam zikir ini dilakukan oleh hamba Allah, maka dia telah melakukan bentuk-bentuk zikir secara sempurna. Jamaah Jumat rahimakumullah. Tetapi yang perlu kita pahami secara bersama, sebagaimana yang disebutkan oleh Syekh Rajab Dib rahimahullah ta'ala, seorang ulama mufti besar di Syria. Beliau berkata, umdatut tariq ila Allah al-iktharu min dzikrillah. Tonggak penopang tiang jalan menuju Allah Subhanahu wa taala adalah memperbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bagaimana menjadikan ragam zikir itu menjadi ragam zikir yang nilainya banyak di sisi Allah Subhanahu wa taala? Maka mesti didukung dengan zikirnya lisan. Dengan zikirnya lisan. Kenapa demikian? Jamaah-jamaah rahimakumullah. Karena zikir lisan ini adalah bentuk zikir yang paling mudah dilakukan oleh setiap hamba Allah, dimanapun, kapanpun. Setiap hamba tidak sama sekali baginya pada hakikatnya terhalang untuk berzikir dengan zikirnya lisan. Jamaah Jumat rahimakumullah. Dalam satu riwayat disebutkan bahwa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu karramallahu wajhah bertanya kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ayu turukin akrabu ila Allah?" Wahai Rasulullah, apakah jalan yang paling cepat menghantarkan kami kepada Allah, untuk sampai kepada Allah? Wa ashaluha ala ibadillah, paling mudah dilakukan oleh hamba-hamba Allah. Wa afdaluha indallah, dan paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Ali, alaika bimudawamati dzikrillah." Wahai Ali, hendaklah engkau senantiasa melazimkan dirimu untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah Jumat rahimakumullah. Di riwayat yang lain yang telah disebutkan oleh Imam At-Tirmidzi dalam sunannya, bahwasanya seseorang datang kepada Rasulullah kemudian berkata, "Ya Rasulullah, inna syara'il Islam qad kafurat alayya." Sesungguhnya syariat Islam ini terlalu banyak bagi kami. Fa akhbirni bi syai'in atashabbathu bihi. Maka beritahu kepadaku sesuatu amalan yang bisa aku jadikan pegangan dalam hidupku. Baginda Rasulullah SAW bersabda, "La yazalu lisanuka ratban min dzikrillah." Hendaklah senantiasa lidahmu basah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah Jumat rahimakumullah, sekali lagi, kalau kita ingin ibadah kita menjadi zikir yang banyak di sisi Allah, maka mestilah bagi kita untuk benar-benar menjadikan pekerjaan paling pokok, bukan pekerjaan sampingan, pekerjaan paling pokok dalam kehidupan kita, yakni berzikir kepada Allah dengan lisan. Jamaah Jumat rahimakumullah. Kenapa? Karena dengan zikir lisan itulah yang sentiasa diistiqomahkan oleh hamba Allah, akan mengantarkan dia kepada hakikat zikir itu sendiri, yakni ayyakuna qalbaka hadiran ma'al haqqi jalla jalaluh biwasfil mahabbah wat ta'zim
wal khasyah lahu subhanah. Bahwasanya hatimu senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala dengan dipenuhi rasa cinta, rasa pengagungan, rasa khasyah kepada Dia Allah Subhanahu wa taala semata. Jadi hakikat zikir adalah kehadiran hati bersama dengan Allah. Dan ini perlu diupayakan. Jamaah rahimakumullah. Al-Imam Ibn Atta'illah As-Sakandari rahmatullah alaih dalam Al-Hikamul Ata'iyah menyebutkan, la tatruki dzikra li'adami huduri qalbika ma'allahi, jangan li'adami hudurika ma'allahi fih, janganlah engkau meninggalkan berzikir kepada Allah hanya karena alasan hatimu belum hadir bersama dengan Allah. Hanya karena alasan hati masih lalai dari mengingat Allah. Mungkin lisan berzikir tetapi pikiran melayang kemana-mana. Hati masih terpaut dengan urusan-urusan duniawiyah, dengan pekerjaan dan lain sebagainya dari kesenangan-kesenangan duniawiyah. Jangan jadikan itu sebagai alasan kita berhenti berzikir kepada Allah dengan zikirnya lisan. Kenapa demikian? Li'anna ghaflataka an wujudil dzikri asyaddu min ghaflatika fi wujudil dzikri. Karena lalainya engkau dari berzikir kepada Allah itu jauh lebih buruk daripada lalainya engkau dari tetapnya engkau berzikir kepada Allah tetapi hatimu dalam keadaan lalai. Apa maknanya jamaah rahimakumullah? Lebih baik orang yang berzikir kepada Allah sekalipun hatinya masih lalai daripada orang yang sama sekali meninggalkan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena setiap kebaikan pasti akan dibalas oleh Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa taala. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Siapa yang melakukan kebaikan walau seberat biji zarrah maka pasti akan dibalas. Begitu juga sebaliknya. Siapa yang melakukan keburukan walau seberat biji zarrah maka pasti akan dibalas. Di balik hikmah orang yang senantiasa istiqamah dengan lisannya yang berzikir kepada Allah, maka Allah akan mengaruniakan dia dari tadinya zikir ma'awujudin ghaflah, zikirnya disertai dengan kelalaian hati, Allah akan angkat keadaan zikir tersebut ma'awujudi yaqdhah, dalam keadaan hatinya sadar dengan apa yang telah dizikirkannya. Dari hatinya yang sadar yaqdhah ma'al hudur, hatinya hadir bersama dengan Allah, sampai pada keadaan puncaknya dari hatinya yang sadar seutuhnya hadir bersama Allah ma'al ghaibah amma siwal mazkur, sampai pada keadaan bahwasanya tidak ada lagi yang diingat di hatinya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Inilah keadaan hamba yang sempurna, yakni keadaan istila'ul mazkur fi qalbil dzakir, ketika yang diingat Allah bertahta seutuhnya di dalam hati hamba-hambanya. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hamba-hamba Allah yang diberikan ilham untuk senang, suka berzikir kepadanya sampai dihantarkan pada keadaan hakikat zikir yang sesungguhnya. Karena dalam sebuah ungkapan para aslaf kita, la yastaqima qalbul mar'i hatta yastaqima lisanuh, tidak bakal istiqomah, tegak teguh hati bersama dengan Allah kecuali lisannya tegak teguh bersama dengan Allah. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawata innahu as-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah al-qawiyyul matin
ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه يا كريم. ويا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله قد قال في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال أيضا: بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا يسوء الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصيب السوء إلا الله. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد ولك الشكر حتى تحب وترضى من جميع خلقك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا عليم يا عظيم يا حليم يا عليم، اقضي حوائجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اسمع دعاءنا بخصائص لطفك آمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Ya Allah, tolonglah kami ya Allah untuk senantiasa berzikir kepadamu, untuk memperbaiki ibadah kami kepadamu, dan untuk senantiasa mensyukuri nikmat-nikmatmu. Allahumma ya arhamar rahimin, ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik, wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'atik. Wahai Zat yang membolak-balikkan hati hamba-hambanya, tetapkanlah hati kami di dalam agamamu ya akramal akramin. Palingkanlah hati kami untuk senantiasa mentaatimu ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shigara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. ويا عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه من نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.